Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren Rongsopi along kedo District Industry lapen Commerce Center asai hem along kejun alang avarsai mesen nangji pura KAAC pen scheme dengponsi contractor Siva Chetri aphan bangso lang ahem tap kepakimponji aphan arpu pekpondun. Contractor Siva Chetri bangso scheme apharman tangka kechopanglim abang ke-ong munak ajok lang ahem tap kekimpi abang ke kim paprui paprai pensi patangponlo. Kekim kasa-oi ajok lang ahem tap abang ke alang jun longle aphrangsi chiklo ejon plengple aphrang lang ahem tap abang ke rupraisi henodaklo. Lasonsi lang ahem tap lapen alang ardi kachetontedet ajok lang ahem tap abang ahiring tangrak pen ingbop phun ajok sai hem kimi lapen non kedobom industry along a quarter setame henodundaklo pusi cheroktok arat atum pen pachinipon. English, no? Okay. At what time the incident had happened here, the tanky, water tank had I don't know the exact time. I was inside the room. I think it was around 8, but I'm not so sure. 8 p.m.? 8 a.m. in the morning. In the morning. Yeah, just a few hours ago. Oh, a few hours. Yeah, I heard some loud noise. When I came out to see, then it was this water tank that has fallen down. It crumbled the pillars. Crumbled. Okay. Yes. So the water tank was full of water, no? Yeah, there was some water. That's why, yeah, you can see the water. Oh, flooded, no? Yeah. So since when did they fill the water there? That I don't know. My name is Dechung Narji. Pardon? My name is Dechung Narji. Your portfolio here? I'm just a contractual worker here. Contractual worker. Yes. Okay. Lasi lapuson Karbi Anglong arlo kaprek akhei atum contract nangkeklemdun pen methang jongjung ale aphan kachematha vongchot asai keklemvek nangji asai kacheklemponpedet atum aphan ke KAAC penta lapuson atum aphan ke sai keklem aphan varsai pipon nangne pura rat pen lamthe chepaklangpon. Adunthu rat pen kaningjepon ateng ke contractor Siva Chetri lapuson kasa-oi asai keklem ke madu aphan ta kapheredam aveloma lapen EM Prabhat Chandra Taro aphan langplotloma puta cheroktok arat atum pen karju pedopon. Contractor Siva Chetri bangso lang ahem tap chekimpiponthu pamejima lapen hala sai hem kahenodundak ta chekimpiponpoma mate lapu parupraisi padovaretpoma. Det abangke non amat si ahormu ta longledet lang amatsi ahormu abang nanglelipin lang. Nanglelipin lang. Mantu tarik si laso sai hem kangpulo? General Manager. Lake 29. 29. February. February 29. Anhar laso ingpudet pen hadak ahormu horta nanglelipin nangpi aladi. Ahormu abang nanglele lang. Tangte ladak nanglitum kedo ke quarter along ma? Oh, quarter alongsi do. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KATV News.